semangat pagi. Pastinya udah pada nggak sabar ya. Apaan sih Lumispa itu? Oke. Iya. Sudah lumayan banyak yang hadir. Boleh? Iya, boleh disebutkan ya teman-teman dari mana aja dan sekarang ini lagi ngapain sih? Oke. Iya, pastinya. Oke teman-teman semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Nah teman-teman semua, saya lagi seneng banget karena kemarin ya waktu saya pulang tiba-tiba terima paket ya, terima paket yang sampai saat ini saya belum buka, tapi saya tahu apa itu isinya. Nah ada yang dari Jakarta, ada yang dari Depok, ada yang dari Boyolali, ada yang dari Cirebon. Wow, banyak ya. Nah, oke. Sekarang kita buka paketnya sama-sama ya. Ini sengaja loh, saya belum buka paket Lumispa ini ya setelah sekian lama menunggu ya. Setelah berapa lama kita udah nunggu Lumispa. Nah, sekarang kita buka sama-sama ya. Kayak apa sih isinya, terus paketnya kayak gimana? Iya. Oke. Oke, yang di Jepara. Ih, deg-degan loh saya bukanya loh. Deg-degan ini beneran deh. Kayak abis dikasih hadiah apa gitu. Ya Allah, pegang pisau. Tada! Kita lihat apa aja isinya. Oke. Pertama, paper bagnya dulu. Belum, baru brosurnya. Teman-teman, ini dia ya, apa aja ini isinya. Oke, nanti saya jelasin satu-satu. Dan wow, the big box is Lumispa. Yeay, kita buka ya. Ini packingnya masih rapi banget. Saya pakai bantuan pisau. Nanti saya langsung praktek ya. Ini saya sengaja belum cuci muka karena saya mau cuci muka perdana saya di pagi hari ini dengan menggunakan Lumispa. Nanti teman-teman lihat deh hasilnya, bedanya seperti apa. Nah, Lumispa sendiri diambil dari kata lumines yang artinya berkilau. Jadi diharapkan setelah menggunakan Lumispa setiap hari, sehari 2 kali, muka kita akan berkilau dan glowing. Tada! Kelihatan? Kelihatan? Masih disegel juga. Aduh, segelnya banyak. Oke. Kita lihat seperti apa kelengkapan di. Aduh, nggak sabar banget teman-teman bukanya. Nah. Aduh, ini gimana? Jangan sampai saya malu-maluin ya, nggak bisa buka. Set, yeay! Ini dia my Lumispa. Ya, nah jadi teman-teman semua, ini apaan sih? Jadi Lumispa ini adalah nih lihat ya, nih lihat. Lumispa ini adalah alat yang membantu kita membersihkan wajah kita setiap harinya. Karena gini teman-teman, ketika mungkin kita menggunakan make up ya, atau aduh sorry ya saya jadi keringetan nih, deg-degan. Ketika kita menggunakan make up setiap hari atau misalnya kita beraktivitas di luar ya, itu ada kotoran-kotoran kan yang mengendap di pori-pori ya. Nah, sehingga akhirnya apalagi kalau misalnya kotoran itu bercampur dengan keringat menyumbat pori-pori, terjadilah komedo. Kan gitu. Nah,
Kalau kita hanya sekedar mencucinya dengan menggunakan tangan, ya bisa jadi pembersihannya tidak maksimal. Ya justru yang ada malah kita mendorong si kotoran itu semakin masuk ke dalam pori-pori, teman-teman. Nah, Lumispa ini, jadi Lumispa ini adalah alat bantu yang membantu membersihkan, mendorong kotoran-kotoran di dalam kulit, di dalam pori-pori kita hingga terdorong keluar. Sehingga bagi orang-orang yang rutin menggunakan Lumispa, itu komedonya ya dalam satu kali penggunaan aja ya, itu komedonya keangkat loh teman-teman. Komedonya terdorong keluar dan hasilnya kulit jadi terlihat lebih kencang. Oke, ini tadi baru Lumispanya. Kita lihat ada apa lagi sih di balik box ini. Nah, jadi di balik box ini ada, terbalik. Kita lihat. Ini ada, oke. Ada chargernya dan ada standingnya. Nah, teman-teman lihat. Oke. Ini chargernya. Jadi Lumispa ini dia menggunakan charger ya, model baterainya dicas. Kemudian, nah ini standingnya. Oke, jadi nanti Lumispanya bisa didudukkan dengan cantik di wastafel kamar mandi kita atau di tempat-tempat terbaik yang kita punya di rumah. Terus kalau mau mandi jangan lupa setelah sikat gigi Lumispaan deh ya. Jadi kalau sikat gigi kan kita nggak bisa tuh nyikat gigi pakai jari aja ya kan, pastinya kurang bersih. Maka itu kan kita membutuhkan sikat gigi, betul? Tapi kalau untuk kulit muka kita nggak mungkin kan kita menggunakan sikat, karena kulit kita itu kan teksturnya lembut, tidak keras seperti gigi. Maka itulah dibuatlah alat bantu untuk cuci muka ini yang namanya Lumispa. Ya. Nah, jadi kalau misalnya setelah digunakan, nanti dia akan mati sendiri. Kemudian kita dudukkan di sini, ya. Nah, ini chargernya. Kalau misalnya dia lowbat, kita bisa colokkan di sini, ya. Tinggal kita charging, oke? Nah, terus tadi kelengkapannya apa aja? Lumispa ini digunakan bersama dengan apa? Nah, si Lumispa ini digunakan dengan menggunakan cleanser khusus ya, sabun pembersih khusus. Jadi sepaketnya ini isi 3 cleanser. Yang mana ini cleansernya ini dia membantu membantu proses pembersihan di kulit wajah kita ya. Dan ini wangi banget sabunnya. Jadi kalau kita habis pakai Lumispa, itu wanginya tetap kecium loh teman-teman. Jadi kayak muka kita tuh kayak pakai parfum, beda banget, ya. Nah, ini ya masih disegel juga. Wangi banget teman-teman. Yeay. Nah, daripada penasaran kayak apa sih proses dari si Lumispa ini, ya cara menggunakan Lumispa ini, langsung aja yuk ikut ke wastafel di rumah saya. Kita langsung praktekin bagaimana cara menggunakan Lumispa. Oke. Nah, jadi dia cukup dipencet begini, nanti dia akan goyang teman-teman. Ya. Oke. Nah, kebetulan sudah di kamar mandi. Nah, yang harus kita lakukan di sini adalah, oh iya, saya harus siapkan dulu nih untuk pembersih mukanya, apa namanya, sponnya ya atau waslapnya. Tunggu sebentar kalau gitu. Oke, maaf udah dibikin menunggu. Jadi
jadi langsung saja saya siapkan dulu airnya. Jadi nunggu di kamar mandi. Oke, nah teman-teman, pertama ya, ini saya juga deg-degan nih. saya deg-degan pakai si Lumispa ini. Oke, jadi tahapannya, ya tahapannya. Oh, ini harus ada semprotan napcanya pula, dan napcanya ada di ada yang bawa handuk. Oke, saya ke sebelah muka dulu aja ya. Jadi ini seharusnya kan tadi dibasahin dulu ya. Nah, ini sambil saya basahin dengan menggunakan air. Saya nggak bawa misnya nih, napca misnya. Oke, nah ini sebelah dulu ya. Yang lihatnya aja deg-degan, norak banget ya kita. Oke, lalu kemudian saya ambil Lumispanya. Nah, Lumispanya ini kita basahkan dulu sedikit teman-teman di air. Ini bisa muter nggak ya ke bawah? Oke, nah jadi kita celup aja ujungnya sedikit aja di air, ya. Oke, lalu kita tekan. Ya, lalu kita tekan, nah dia akan berputar nih, ya. Terus langsung deh. Aduh, enak banget dipijitin. Ya, jadi gerakannya begini aja ya teman-teman, naik turun, bolak-balik. Kemudian di sini di daerah-daerah yang ada komedonya, daerah-daerah yang kadar minyaknya lebih banyak. Sorry, suara saya agak bergema ya. Nah, jadi dia kalau misalnya kita terlalu lama di daerah tersebut, dia akan kasih teguran untuk pindah tempat. Nah, dia getarannya ini ya, getaran dari si Lumispa ini dia berfungsi untuk melancarkan sirkulasi darah di dalam sel-sel kulit kita dan juga memberikan efek pijatan pada sel-sel kulit kita, sehingga akhirnya kulit kita jadi terasa lebih segar, lebih sehat. Ya, ini penggunaannya cukup 2 menit aja teman-teman ya. Jadi ini udah ada timernya khusus, dia akan berhenti dalam waktu 2 menit. Nah, jadi kebayang ya kalau kita udah capek kerja seharian, ya pulang ke rumah kangennya sama apa? Sama Lumispa. Dan alatnya ini kan kecil, jadi kita bisa bawa kemana-mana. Kalau misalnya kita mau bawa ke kantor, atau kita misalnya pas lagi keluar daerah ya, keluar kota, nah kita bisa bawa si Lumispa ini. Nah, oke. Nah, kalau misalnya di sini ya, jadi aduh enak banget ya teman-teman, bener deh, enak banget ya. Di sudut mata ini, aduh dipijit-pijit gini, jadi dia efek relaksasinya tuh dapat. Nah, apalagi kalau misalnya kita di sini nih, kalau lagi pegel, aduh udah selesai ya. Nah, kalau udah selesai, oh sayangnya saya nggak make upan ya, jadi nggak kelihatan kotoran make up yang menempel di sini. Nah, kalau sudah selesai, kita bisa copot kepalanya. Ya, kita bisa copot kepalanya dan lalu kita bersihkan. Ya, kita bersihkan, bisa kita bersihkan di keran yang mengalir ya. Oke, nah ini saya mau bersihin mukanya dulu kalau gitu. Langsung seger loh teman-teman kulit saya. Sengaja ya nggak cuci muka, sengaja bela-belain bela-belain telat mandi demi untuk nyobain Lumispa perdana di pagi hari ini. Oke, nah bisa kelihatan bedanya, kulitnya jadi lebih segar, lebih cerah. Gimana? Kelihatan nggak teman-teman? Kelihatan ya? Nah, inilah kerennya dari si Lumispa ini, langsung mencong sebelah. Nah, jadi ini kebayang ya, ini baru 1 kali penggunaan teman-teman ya. Dan
kulit tuh langsung terasa jadi lebih halus, lebih bersih, dan terutama di sini ya, di daerah-daerah yang berkomedo ya, ini yang daerah-daerah yang berkomedo. Nah, ini yang paling utama ya, yang memiliki kadar minyak berlebih. Nah, jadi kebayang kalau misalnya tambah lagi, misalnya nih, ini sudah dengan menggunakan Lumi Spa, kemudian kita mau tambahkan lagi dengan menggunakan treatment galvanic spa. Wow, hasilnya pasti jauh luar biasa ya. Nah, aduh, kelihatan mencongnya sebelah, dan mata juga kelihatan jadi lebih segar sebelah, kelihatan lebih halus ya. Oh iya, oke. Terus apa lagi, kelihatan apa lagi ya? Nah, ini terutama teman-teman ya. Jadi di sini garis-garis di sudut mata ini sudah agak memendek ya, agak berkurang. Oke, apalagi yang kelihatan? Nah, apalagi yang kelihatan? Coba. Beda. Iya, garis senyumnya beda. Langsung mencong sebelah. Kalau gitu, daripada mencongnya cuma sebelah ya, maka maka saya akan bikin dua-duanya jadi seimbang. Tunggu sebentar, saya mau foto dulu. Iya. Oke, ininya goyang sih. Ya, sekarang sebelah lagi ya. Giginya putih, salah fokus. Oke, nah sekarang kita lakukan pembersihan di sebelah muka lagi ya. Jadi tadi ya, simpel banget caranya. Wajahnya kita cukup basahkan dulu sedikit. Oke, setelah kita basahkan, baru kita oleskan si cleanser ini. Oke, nggak tahu nih cara saya bener apa enggak ya. Nah, oke. Kemudian selanjutnya, sekali lagi, ininya kepalanya kita celup di air seperti ini dan sampai dia basah. Oke. Lalu, udah siap? Ya, dia sudah bergetar, maka ini ya. Gerakannya sebentar, pelan-pelan aja gerakannya teman-teman. Bolak-balik aja di daerah-daerah yang mau kita bersihkan. Nah, terus kalau misalnya ini kan karena saya praktek pertama kali, makanya saya gunakan di sebelah-sebelah wajah. Tapi kalau misalnya teman-teman nantinya udah punya sendiri, ya udah langsung aja digosokinnya langsung ke seluruh wajah, nggak usah sebelah-sebelah. Jadi bisa langsung nyebrang ke sebelah. Nah, terus kok bisa sih si Lumi Spa ini langsung hanya dalam beberapa menit aja dia langsung kulit muka tuh langsung lebih kencang. Nah, jadi ternyata teman-teman efek pijatannya ini kan membantu juga merangsang produksi kolagen juga loh teman-teman di dalam kulit kita, sehingga akhirnya kulit kita jadi lebih kencang dalam seketika. Nah, terus apakah fungsi dari Lumi Spa ini menggantikan? Betul, gerakannya si Lumi Spa itu yang bikin relaks dan nagih ya. Nah, jadi apakah si Lumi Spa ini, banyak yang nanya apa bedanya Lumi Spa dengan galvanic spa ya. Beda, kalau Lumi Spa ini adalah alat pembersih wajah ya, jadi bisa digunakan sebelum menggunakan galvanic spa. Nah, tapi kalau galvanic spa itu dia memang alat yang dia membantu mendorong serum masuk ke dalam kulit kita, masuk ke dalam sel-sel di kulit kita untuk menahan proses penuaan terjadi teman-teman. Jadi Lumi Spa digunakan bersamaan dengan galvanic spa, itu hasilnya luar biasa pastinya ya. Nah, ini di daerah-daerah nih, ini daerah-daerah akupunktur di sini, kemudian di sini. Nah, kita berikan efek pijatan di daerah-daerah tersebut. Selesai. Kemudian bersihkan deh mukanya. Ya. Oke, gampang banget kan cara menggunakan Lumi Spa. Jadi buat teman-teman semua yang mungkin sudah kemarin sudah order Lumi Spa-nya tapi barangnya belum datang, harap bersabar, mungkin ini ujian
buat yang belum punya ya. Oke. Buat yang belum punya Lumispa, oh langsung seger. Langsung seger dua-duanya. Ya, buat yang belum punya Lumispa, gimana cara untuk mendapatkan Lumispa? Nah, sayangnya Lumispa ini belum dijual secara reguler dan hanya baru kemarin pas saat pre-launching. Itu pun kuotanya dibatasi, teman-teman. Ya. Oke, itu pun kuotanya dibatasi. Nah, jadi kalau misalnya next teman-teman ada yang mau punya Lumispa juga, udah dicopot ya. Nah, ada yang mau punya Lumispa juga, teman-teman bisa nanti menunggu gelombang pembelian berikutnya ya di bulan Januari. Jadi dari sekarang kumpulin deh uangnya buat beli Lumispa. Yang punya Galvanispa, yang mungkin masih terima treatment ya dari rumah ke rumah, kumpulin uangnya ya. Kumpulin hasilnya untuk beli Lumispa supaya nanti hasilnya bisa kinclong maksimal. Oke. Halo Bulani, selamat pagi. Nah, ini jadi setelah dibersihkan kepalanya, setelah dibersihkan kepalanya, kemudian kita bisa langsung pasang kemari. Ya. Jadi dia ini waterproof, jadi nggak khawatir walaupun terkena air, dia tidak khawatir konslet. Ya, nah itu tadi teman-teman cara cara menggunakan Lumispa juga sih. Ya, cara menggunakan Lumispa dan hasil dari menggunakan Lumispa seperti yang sudah teman-teman lihat. Oke, kalau begitu saya pamit undur diri ya karena saya harus lanjut lagi beraktivitas. Yang jelas muka saya udah jauh lebih segar, udah lebih kenceng. Saya mau lanjutkan dengan Galvanispa biar makin cering. Ya, oke. Sampai jumpa ya di video saya yang lain. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.